Dios duna mi forsa pa mi biba. Dios duna mi forsa pa mi traha. Trahando duru mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresá. Dios laga mi bira independiente, si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá, sino mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia. Oyentenan bon tardi. Bon tardi y bon bini den e podcast aki. E podcast aki ta di awe, dia diesnuebe di januari aña 2022. Pa nos un placer tin bosan Atencion, y manera semper nos lo purba di informa bo cu e informacionnan corecto pa asina abo por tuma bo decision na momento cu bo tin cu haci esaki. Oyente na manera nos tur sa, Corsou conoce diferente organo estatal di importancia. Por ehempel, Corsou conoce SER, cu ta Sociaal Economisch Raad, Corsou conoce Raad van Advies, Kòrsou konosé por ehèmpel un SOAB ku ta e akountantnan di gobièrnu. Kòrsou konosé gabinete di gobernador ku ta sumamente importante den toma desishon. I tambe Kòrsou konosé e dos, laga nos bisa leinan di mas importante ku ta e statüt ku ta regla e relashon den Reino, ku men di entre Kòrsou e islanan ku ta forma parti di Reino ku ta Sint Maarten i Aruba huntu ku Hulanda i Kòrsou konosé tambe e Areglo di Estado. E Areglo di Estado ta esun ku ta rigi kon nos gobernashon interno basá riba lei, regla i prosedura mester tuma lugá. Gabinete di Gobernador ta konsistí di algun eksperto ku ta konsehá Gobernador riba diferente aspekto, diferente leinan, diferente desishonnan ku mester wòrdu tumá. Promé ku Gobernador tuma desishon, e lei, e konseho, e proposishon ei ta pasa via di e kanal di e Gabinete di Gobernador i Gobernador ta tuma desishon na final a base di e konsehonan ku e haña. Gobernador tambe Tin dos ròl, òf tres ròl eigentlik. E tin un ròl komo hefe di gobièrnu lokal, e tin un ròl komo representante di Reino akinan i tambe e tin e ròl di ta hefe di, laga nos bisa, ehérsito, di e sòldánan ku tin akinan. Na momento ku gobièrnu pidi, por ehèmpel, pa polisnan haña sosten pa via motibu di un kalamidat òf den e kaso aki di covid pa kontrolá tráfiko i órden públiko riba nos pais. E petishon aki via Promé Minister mester bai na Gobernador i Gobernador al final ta tuma desishon ke esei ta tuma lugá si òf no. Si e Gobernador ninga e lo no tuma lugá. Bo tin ser i bo tin Raad van Advies. E dos organonan aki tin ku kontrolá i duna konseho na Parlamento, na Konseho di Minister, tokante di desishonnan, leinan ku wòrdu tumá den e komunidat aki. Tin leinan, segun nos Areglo di Estado, ku tantu ser komo Raad van Advies ta obligá di duna nan konseho pa e pasa i tin di nan ku nan por duna nan konseho pero gobièrnu no ta obligá pa sigui e konseho ei. Kemende tin ku ta obligatorio ku nan mester duna nan konseho positivo pa e pasa i tin di nan ku maske nan duna nan konseho gobièrnu no ta obligá pa sigui e konseho ei. Tambe bo tin den nos sistema legal, nos sistema democratico, bo tin otro instancianan cu tambe ta duna conseho na gobierno. Cada ministerio, manera nos tur sa, Corsou conoce nuebe ministerio y cada un ministerio tin cu tene su mes na cierto reglanan. Por ehèmpel e ministerio di GMN ku ta atendé ku salubridat i milieu, medio ambiente. tin por ehèmpel den su grupo di konseheronan por ehèmpel e inspektornan di medisina, inspektornan di salubridat ku nan tur tin un ròl importante den toma di desishon. Den kaso di Minister di Hustisia e tin Ministerio Públiko, e tin Kuerpo Polisial di Kòrsou bou di dje, e tin tambe algun departamentonan mas ku tambe ta duna konseho, entre otro e Servisio di Seguridat di Kòrsou ku ta VDC, ántes VNA. Huntu ku esaki, bo tin tambe otro departamentonan den diferente di ministerionan ku ta konsehá e minister na momentu ku tin desishonnan importante ku tin ku tuma lugá. Pa nos bai bèk na gobernador, gobernador ta sumamente importante den toma di desishon. Nos por kòrda kon den e kaso di e lei ochenta binti ku a wòrdu entregá pa gobièrnu, kon gobernador a eliminé, bisando ku e lei ta kontra derechonan humano. Gobernador tin e potestat ei. I mas despues den nos programanan nos lo bai atendé kon e proseso di leinan ta tuma lugá den Kòrsou, kita e kanalnan promé ku e bira un lei ofisial na Kòrsou, kita e kanalnan ku e Lei e tin ku pasa pa bira lei. Ta masha importante. Tambe ta importante pa bo sa ku dado momento na Kòrsou tin masha masha hopi instansia ku ta duna konseho na gobièrnu, anto e konsehonan ei hopi bia gobièrnu ta tene nan na kuenta, hopi bia e no tin obligashon pa sigui nan, pero a lo ménos nan ta un ròl si. Den su toma di desishon. Kiko a pasa den nos pais e ultimo añanan aki? Hopi instansia ta duna gobièrnunan rekomendashon, gobièrnu ta ninga di tum'é i ta tuma, e ta sigui su kaminda manera ei ta bon. Nos tur por kòrda e kaso di UTS por ehèmpel, e tempu ayá ku Raad van Advies ku e instituto ku kere drenta den e instalashonnan pa hasi su investigashon a wòrdu ningá i lei no tabata duna potestat pa esei sosodé i dado momento nan no por a drenta. Mi a komprondé ku tin un inisiativa di lei traha pa partido MFK ku ta duna e potestat pa nan por drenta tòg i hasi nan tarea. Esei nos mester bai wak. Ku esei ta ku bin ainda anto. No sa ku e lei a pasa pero segun ami e no a pasa ainda. Tambe bo tin den nos komunidat otro organonan ku gobièrnu ta skucha na momentu ku e tin ku tuma desishon. Hopi bia gobièrnu no ta pone masha atenshon na e organisashonnan aki, pero pa lei, pa rèspèt e ta pidi nan tòg nan konseho riba sierto tópikonan. Bo tin na Kòrsou por ehèmpel un ombudsman, un departamento di ombudsman ku Pa añanan a wòrdu neglishá, no a skuch'é, no a dun'é su outoridat ku e ta meresé, i huntu ku esei tambe no tabata ta respetá henter e outoridat ku Ombudsman tabata tin pasobra tabata algu nobo, no tabata algu ku nos a konosé. Fi kuminsamentu di nos, laga nos bisa di nos statüt, ta algu ku a bini mas bien Rondó di e kambio di pais, kamen di di Antias bira pais Kòrsou, anto dado momento nunka Ombudsman no haña e lugá ke meresé den nos komunidat. Ten papia pa bin tambe ku un Ombudsman pa mucha, esei tabata tin papia hopi tempu pero esei tampoko ainda no a bira realidat den nos komunidat. Pero Ombudsman pa regla Tin un ròl hopi determinante den toma en desishon i tambe den konseho na gobièrnunan, lokual te ainda no ta sufisientemente bon ankrá. Nos ta bon den traha lei, pero nos ta malu den apliká i tambe pone kondishonnan banda di e lei pa e lei ta vigente. Ta nos ku un ehèmpel, na aña diesnuebe setenta, diesnuebe shete sero. A bin un lei di responsabilidat kaminda ku ta obligá tur outomobilista di tin un seguro válido pa nan por trafiká riba vianan lokal. Den e lei ei tin un waarborgfonds, un fondo di garantia, ku na momento ku un di e outomobilistanan a kañ'é den un aksidente i dado momento e hende ku a okashoná e aksidente ei no tin un seguro válido, e fondo di garantia ta para responsabel pa e dañonan hasi na e outo i na e persona. E lei a drenta na vigor na 1970, nos ta papiando di 52 aña pasá. Te awe e fondo di garantia ku ta mará na e lei ei no a drenta na vigor. Keme e lei di obligashon pa ku bo seguro di outo ta vigente, 52 aña kaba, pero e lei ku ta den e mesun lei ei, keme ku ta parti integral di e lei ei, ku ta e parti di responsabilidat na momento ku bo haña bo ku un aksidente i e esun ku a okashoná e aksidente no tin un seguro válido, e lei ta kubrié, esei no a drenta na vigor nunka. Un otro lei tambe ku pa añanan largu Kòrsou ta bringando kuné ta e lei kaminda ku bo tin responsabilidat komo trahadó di paga bo impuestonan, bo derfenan, ke men di SVB ku tur esakinan, pero dado momento e doño di trabou ta retené esaki e tin ku e deposit'é na e instansianan korespondiente. Na momento ku e doño di trabou tene, retené fo'i bo salario i e no entreg'é na e instansianan korespondiente, abo ta keda responsabel p'e tòg. Ke men di si e kompania bai fayit mañan, anto pa añanan largu bo a paga bo, laga nos bisa SVB, bo loonbelasting, AZ, AVBZ, tur esakinan, bo a paga tur, e doño di trabou a kita nan for bo salario, pero e no a depositá nan, abo ta keda responsabel pa nan. E lei ei tambe ta un lei ku ta diskriminatorio i pa Laga nos bisa mester a tuma luga, e cambio mester a tuma luga masha tempo pero e no ta a tuma luga. Ken a por keda responsabel pa esey como trahador. Asina e gobierno a pasa un ley cu bo ta baha cu pension cu of bo ta cuminsa cobra bo AOV cu 65 aña, pero nan no a pone den banda e ley cu ta duna e trahador potestad pa trate cu 65, ken bo ta cobra AOV cu 65 aña, Pero e lei pa bisa ku bo tin ku traha e ora ei, bo bo ta trahadó te na 65 aña, esei tampoko no a pasa. Ta nifiká ku dado momento bo doño di trabou por bisa bo, bo ta baha ku 60 aña, anto e sinku añanan promé ku bo kuminsá kobra AOV, bo tin ku keda paga e AOV ku SVB ku tur esei sin tin sèn, sin tin entrada. Ta kosnan ku ta pasando na Kòrsou shona. No hari, pero ta kosnan tristu ku ta pasando na Kòrsou kaminda gobièrnu no ta pasa sierto leinan, e kondishonnan mará na e lei nan no ta hasié. Asina nos por nombra un kantidat di leinan mas ku gobièrnu ta pasa den pèrtá, den purá pa skapa nan garganta na manera di bisa, pero e kondishonnan mará na dje nan no ta hasié. Den futuro nos lo sigui riba e topiconan aki pasobra cada un di nan ta hopi importante pero awe nos a coge en breve di con henter e sistema ta funciona den otro, gobernador como hefe di gobierno, gobernador como representante di reino y gobernador como hefe di soldanan di di ehercito. Ayabou nan bo tin SER, Sociaal Economisch Raad, y bo tin Raad van Advies, bo tin SOB, cu ta duna conseho na gobierno, cu ta analisa pa gobierno, cu ta duna recomendacion na gobierno, sea gobierno ke acepta si of no, tin di nan e ta obliga di sigui, tin di nan ke no ta obliga di sigui, y asina bo tin diferente organonan mas, y bo tin e dos leynan principal den nos comunidad, cu ta e Statuut, cu ta e ley mayo, y bou di e Statuut bo tin areglo di estado. Ki areglo di estado ta kuadra ku nos tempu dje ora aki? Nos por kuminsá na bisa bo ku no. Ku e statut ta kuadra ku nos tempu dje ora aki tambe nos por bisa bo ku no. Tur dos ta detayenan ku mester wòrdu analisá, evaluá i eventualmente Nan nos bisa adaptá na nos tempu moderno i preshon ta biniendo di Hulanda pa adaptá e statut. Pasobra den e statut, por ehèmpel, Hulanda no por disidí di sali for e statut. E islanan sí por disidí sali, pero Hulanda no. Kmeni Kòrsou por disidí ku ta sali for e statut, pero Hulanda no por sali for e statut nunka. Anto Hulanda ke pone preshon pa nan tambe tin e potestat den e statut ku nan por sali ora nan e ta bon, lokual Nashonnan Uní sigur no lo bai aseptá. Hopi diskushon riba henter e statut, ke ta ankrá den lei, ku Nashonnan Uní ta asept'é si òf nò. Tur esakinan den transkurso di dianan nos lo bai analisá i tuma desishon, òf tuma desishon no, i bin ku rekomendashonnan riba esaki. Pa awe nos ta keda te akinan. Pa ami ta un plaser di por a informá bosnan riba e tópikonan aki i den e próksimo programanan nos lo mishi ku mas di e aspektonan aki pa asina abo por komprondé ora bo skucha ora hende ta papia pretendé ku nan ta mas sabí ku bo pasobra gobièrnu su tarea ta pa eduká, informá i forma hende di manera nos tur sa pa añanan largu esei no a sosodé i nos ta tuma e trabou over pa asina nos por yuda konsientisá i edifiká e pais aki. Pa nos un plaser, bo sirbidor Robert Wiels pa awe 19 di yanüari i keda pendiente pasobra den siman ku ta bini nos lo tin mas topiko interesante pa abo. Via de plataforma Entrevista ku Robert Wiels, bo sirbidor. Felis atardi. Dios duna mi forsa pa mi biba. Dios duna mi forsa pa mi tra. Trahando duru mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresa. Dios laga mi bira independiente, si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá, si no mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida. Min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia.